Daddy is the most handsome, the smartest, the most clever, the kindest, He is my Superman. Daddy wants me to do well at school. Daddy is just great, but he lies. He lies about having a job. He lies about having money. He lies that he's not tired. He lies that he's not hungry. He lies that we have everything. He lies about his happiness. He lies because of me. Baengh orn ndorm oc, ih ndorm mbuo dauh dauh yiem longx nyei fai? Mbuo mangc oc, ih hnoi benx ndau wuov die nyei hnoi oc. Benx norm video bun taux mbuo gorngv die naaic zoux gong kouv nyei, mv baac deix baav ndau wuov oix bun mbuo baengh orn liuz, deix baav gorngv mbuo mv kouv la'haaix oc. Zien nyei fai? Tov mbuo haaix dauh benx die benx ong jiex souv jiez sin oc, souv jiez sin. Souv jiez sin oc. Ok. Haaix dauh benx die benx ong souv jiez sin, bun mbuo yietc zungv mbaix buoz bun die oc. Ga'zien ih hnoi benx baengh orn ndorm nyei hnoi, tov Tin-Hungh ceix fuqv mbuo dauh dauh, bun mbuo haih baengh orn maaih wangc siangx, wangc siangx yiem ndau wuov nongx oc. Tov mbuo zueiz njiec oc. Laengz zingh Tin-Hungh oc, ih ndorm bun mbuo hiuv duqv gorngv maaih die yiem caux mbuo ga'zien, haaix jangx ga'zien maaih biauv nor, dongh yie jangx zuqc wuov, yie die ndortv wuov ga'zien haiz biauv jangx maiv ziouv nor, mbuo maaih die haaix jangx maaih ziouv, maaih yiem biauv nor. Mbuo daaih sienx Tin-Hungh, mbuo maaih yietc dauh benx domh die, haaix nyungc nyungc-nyungc mbuo haih bangc duqv nyei. Aamen nyei fai? Aamen. Hnangv nor bun mbuo souv jiez sin, ih ndorm bun mbuo buoqc zaangc Ziouv Tin-Hungh, baaux nzung ceng Ziouv Tin-Hungh, jiez sin ceng Ziouv Tin-Hungh. Aamen. Aamen. Hnangv nor bun mbuo baaux jienv nzung. Longc nzengc mbuo hnyouv, longc nzengc mbuo nyei singx qiex baaux nzung ceng Tin-Hungh. Jiez sin mbuo nyei Tin-Hungh. Jiez sin baaux nzung ceng ceng mbuo guangc dauh Ziouv. Aa, hei, oix baaux nzung ceng Tin-Hungh, baaux nzung Ziouv Tin-Hungh oc, bun zanc bun mbuo samx mbuo ganh mangc gaax oc. Maaih haaix nyungc oc, fai mbuo benx fu'jueiv fai mbuo benx die zeiz oc, mbuo maaih haaix nyungc, mbuo ih ndorm mbuo zuqc gorngv mbuox Tin-Hungh, maaih haaix nyungc mbuo ziqc zuiz Ziouv Tin-Hungh, maaih haaix nyungc mbuo zoux dorngc bun mbuo nyei die oc, bun mbuo daux gaux tov Tin-Hungh guangc mbuo zuiz oc. Weic zuqc Tin-Hungh haih ceix fuqv bun mbuo, se gorngv mbuo haih ndaam jienv zuiz mingh, bun mbuo maiv guangc zuiz bun dieh dauh, bun mbuo nyei muoz-doic fai bun mbuo nyei die maa fai bun mbuo nyei fu'jueiv fai, mbuo zuqc daux gaux tov Tin-Hungh guangc mbuo zuiz, mbuo zuqc guangc mbuo nyei zuiz, guangc dieh dauh nyei zuiz oc. Se daaih Tin-Hungh haih ceix fuqv bun mbuo. Nor mbuo baaux diuh nzung oc. 10.000. Ziouv njaaux nyungc baac maiv, Tin-Hungh haih guangc duqv zuiz mbuo, Tin-Hungh haih ceix fuqv bun mbuo. Tin-Hungh maiv haih guangc. Bless the Lord, O my soul, O my soul, worship his holy name. Sing like never before, O my soul, I worship your holy name. The sun comes up, it's a new day dawning. It's time to sing your song again. Whatever may pass and whatever lies before me, let me be singing till the evening comes. Ceng Tin-Hungh. Ceng Tin-Hungh, yie nyei Ziouv, O nyei Ziouv, ceng ninh nyei cing-nzengc mbuo. Longc nzengc baaux nzung ceng Ziouv, O Tin-Hungh, ceng ninh nyei cing-nzengc mbuo. A'hnoi cuotv daaih se benx njang-laangc nyei hnoi, taux ziangh hoc aengx taux meih nyei nzung, maiv gunv dongh yie oix zuqc guangc nyei bun yie baaux jienv nzung, bun yie ziangh hnoi oix baaux tong nzung taux guangc. Praise the Lord. Bless the Lord, O my soul, O my soul, worship his holy name. Sing like never before, O my soul, I worship your holy name. Praise the Lord. Bless the Lord, O my soul, O my soul, worship his holy name. Sing like never before, O my soul, I worship your holy name. Laengz zingh Ziouv Tin-Hungh bun mbuo zueiz njiec, mbuo baaux diuh nzung. Ziouv hiuv yie mbuo nyei mbuox. Mbuo maaih Ziouv Tin-Hungh benx die oc. Tin-Hungh hiuv duqv gorngv mbuo nyiemv, Tin-Hungh hiuv duqv gorngv Tin-Hungh muangx mbuo, Tin-Hungh haiz mbuo. I have a maker. Blatc jienv nzung gorngv, Ziouv, yie haiz meih ih hnoi. Se gorngv Tin-Hungh mbuox mbuo haaix nyungc oc, mbuo longc mbuo nyei lingh wuonh muangx Ziouv nyei mbuox. Tin-Hungh mangc buatc mbuo jatv, mangc buatc mbuo nyiemv. Tin-Hungh haiz mbuo hnyouv mun. Ziouv, yie haiz meih ih hnoi. Mbuo haiz Ziouv Tin-Hungh nyei sienx, mbuo haiz Ziouv Tin-Hungh mbuox mbuo, zuqc gan Ziouv Tin-Hungh, muangx Tin-Hungh nyei waac, maiv gunv nqaang, maiv gunv nqa'haav nqaang, mbuo zuqc muangx gan Ziouv Tin-Hungh nyei, Tin-Hungh zuqc ceix fuqv bun mbuo. Laengz zingh Ziouv Tin-Hungh dorh, Tin-Hungh maiv guangc mbuo, mbuo haih hiuv duqv Tin-Hungh hnamv meih. Laengz zingh Ziouv Tin-Hungh. Aamen. Maiv gunv oix jatv mbuo, Tin-Hungh jomc caux mbuo oc. Zanc naaiv mbuo ziangh hoc fongc horc Tin-Hungh souv mbuo jiez sin oc. Yie oix baaux diuh nzung bun die yietc zungv oc. Tov Tin-Hungh ceix fuqv bun dauh dauh die yietc zungv bun souv jiez sin. Tov Tin-Hungh fongc horc guanh cuotv daaih oc. Tov njiec daux gaux. Mbuo daux gaux oc. Zaangc Diex Ziouv Tin-Hungh aac, laengz zingh Ziouv, yie mbuo ceng meih, taaih meih Ziouv, za'gengh longx haic ih hnoi bun yie mbuo yietc zungv jiu-baang doic duqv maaih wangc siangx, maaih baengh orn nyei, yaac duqv nzuonx taux singx dinc. Ih zanc yie mbuo gapv hnyouv yiem naaiv fu-sux Ziouv yaac faaux nzung ceng Ziouv nyei nyungc yie mbuo zoux nyei. Zaangc Diex Ziouv Tin-Hungh, ih hnoi yaac fih hnangv nyei, yie mbuo yaac oix fongc horc nzuonx bun Ziouv, dongh yie mbuo horpc zuqc fungx nzuonx nyei buonc bun Ziouv Tin-Hungh, bun Ziouv nyei gong haih jangv jienv mingh, hiaangx jienv mingh weic yie mbuo zoux nyei nyungc oc. Laengz zingh Ziouv Tin-Hungh. Tov Ziouv Tin-Hungh ceix fuqv bun jiu-baang doic, dongh wuov haaix dauh qiemx zuqc nyei wuov, tov Ziouv Tin-Hungh ceix fuqv bun dauh dauh, bun ninh mbuo maaih daaih fongc horc bun Ziouv Tin-Hungh zoux Ziouv nyei gong. Zeiz mbuo daux gaux, yie mbuo nor fungx bun Ziouv dengv Ziouv Yesu nyei mbuox. Aamen. Mbuo souv jiez sin baamz jienv nzung oc. Deix nyei en zingh. Zoux liuz leiz-baaix nor, mbuo haaix dauh oix baaux lengc jeiv nzung wuov sieqv dorn wuic wuov, tov mbuo yiem naaiv orqc. Liuz mbuo baaux nzung nungc 10 maiv 15 นาที baaux orqc. Tin-Hungh ceix fuqv oc. Good. I have no idea. Are they ready? Mbuo ih hnoi ndau wuov lengc jeiv deix nyei oc. Liuz mbuo zuov jienv naaiv dangh fu'jueiv ndau wuov ziangx nor, mbuo heuc fu'jueiv faaux daaih ndau wuov baaux lengc jeiv nzung bun mbuo. Are they ready? Okay. Nor ndau wuov tov dorh jienv fu'jueiv cuotv. Do you know if it's combined service today? I have no idea. Oh. So, on this special Father's Day, the MEC Children's Ministry extends our heartfelt gratitude and appreciation to all fathers. Your love, guidance, sacrifice, and faith-filled leadership are invaluable blessings to your families and our church community. The Bible reminds us the righteous man walks in his integrity. His children are blessed after him. Proverbs 20:7. Fathers, do not provoke your children to anger, but bring them up in the discipline and instruction of the Lord. Ephesians 6:4. As a father has compassion on his children, so the Lord has compassion on those who fear him. Psalm 103:13. Today we celebrate your dedication, strength, commitment to raising children in the ways of the Lord. May God continue to grant you wisdom, patience, courage, and abundant blessings as you lead your families with faith and love. We pray that your lives will reflect God's goodness and that your children will grow to honor the legacy of your faith and your building. Happy Father's Day with love and prayers from the MEC Children's Ministry. Bun taux zoux die nyei mienh, taux naaiv lengc jeiv die nyei hnoi, MEC fu'jueiv nyei horc oix taan yie mbuo nyei a'hneiv caux laengz zingh nyei hnyouv bun taux yietc zungv zoux die nyei mienh. Meih nyei hnamv za'eix, diev kouv caux buangv nzengc nyei bieiv zeiv maengc se benx longx haic nyei fuqv-buonc bun meih nyei hmuangv doic caux jiu-baang mienh. Ging-Sou tengx mbuo jangx jienv hnangv naaiv gorngv, Cong-Mengh Sou 20 zaang da'7 yiemc, Zoux duqv zingx nyei kuv mienh, ninh nyei dorn-jueiv duqv fuqv. E^fe^so da'6 zaang da'4 yiemc. Zoux die nyei mienh aah! Maiv dungx cuoqv meih mbuo nyei fu'jueiv qiex jiez. Oix zuqc ei Ziouv nyei leiz dorh longx fu'jueiv njaaux ninh mbuo muangx waac. Singx Nzung Sou 103 zaang 13 yiemc. Die hnangv haaix nor korv-lienh ninh nyei fu'jueiv, Ziouv yaac hnangv wuov nor korv-lienh taaih ninh nyei mienh. Ih hnoi mbuo juangc jienv houc yietc zungv zoux die nyei mienh taux meih mbuo liepc hnyouv zoux nyei gong, njiec nyei qaqv caux wuonv hnyouv dorh meih mbuo nyei fu'jueiv gan longx Tin-Hungh. Tov Ziouv Tin-Hungh tipv cong-mengh tengx meih mbuo maaih noic, hnyouv qaqv caux fuqv-buonc camv-camv nyei bun meih mbuo, caux tengx meih mbuo haih dorh meih mbuo nyei hmuangv doic maaih wuonv nyei sienx fim caux cing-nzengc nyei hnamv. Yie mbuo nyei daux gaux waac se bun meih mbuo nyei maengc aengv Tin-Hungh nyei njang-laangc, caux bun meih mbuo nyei fu'jueiv taaih meih mbuo liouh njiec nqaang nyei kuv sic a'hneiv die nyei hnoi yiem zien hnamv caux daux gaux. Yietc zungv MEC fu'jueiv nyei horqc. Stand up. Everyone, please stand up. Like this. Like every kid. The world can be so noisy and confusing. It's easy for a child to feel so small. But there's a perfect plan in place to help me, created by the Father of us all, who gave me someone who lights the way with every step I take, someone who's always on my side, someone who cheers me on, who shows me right from wrong, who feels my heartache when I cry, someone who takes my hand and tells me that I can become who I'm striving to be. Oh, I sing my praises to the one who gave me you, for you are that someone to me. You tell me I am strong and full of promise, that faith in God will be my guiding star. I've seen you turn to Him for strength and solace, and I know who I am because of who you are. Someone who lights the way with every step I take, someone who's always on my side, someone who cheers me on, who shows me right from wrong, who feels my heartache when I cry, someone who takes my hand and tells me that I can become who I'm striving to be. Oh, I sing my praises to the one who gave me you, for you are that someone to me. You are that someone to me. Happy Father's Day. Mbuo njaaux ninh mbuo, zoux die nyei mienh naaic mbuo zuqc njaaux fu'jueiv. Mbuo zoux hmuangv doic yietc zungv naaiv, jiu-baang hmuangv doic naaiv yietc zungv naaiv benx mbuo fu'jueiv mi'aqv nzunc naaiv. Mbuo yietc zungv zuqc juangc jienv njaaux ninh mbuo. Mbuo mv njaaux ninh mbuo naaic, dangh ga'nyiec nyei daaih njaaux ninh mbuo. Liuz zanc ninh mbuo mbienc gau, ninh mbuo longc phone, ninh mbuo bieqc internet, ga'nyiec nyei baamh gen naaic njaaux ninh mbuo nyei jauv naaic, mv haih tengx duqv ninh mbuo lingh wuonh. Liuz yaac mbuo yaac hiuv duqv jienv jiex naaic ninh mbuo lingh wuonh. Mbuo yiem naaiv jiu-baang naaiv mbuo zuqc njaaux ninh mbuo, mbuo zuqc zoux mbuo buonc. Mv gunv ninh mbuo yiem naaiv hnangv, yie mbuo haih tengx duqv mbu'ziex tengx njaaux ninh mbuo, mv baac mbuo maaih domh mienh zuqc njaaux ninh mbuo nyei. Liuz ih hnoi taux ziouc maaih deix ninh mbuo faaux horngc. Ih zanc naaiv tov zuiz wuov mbuo wuov maaih deix wuov hiuv duqv mbuo maaih muoz-doic, maaih camv dauh nyei ninh mbuo jopv haaix dorngx, mv baac deix naaic yie mbuo, mbuo jiu-baang mv zieqv ninh mbuo weic laaix ih zanc hnoi mbuo dingc daaih gorngv zieqv mbuo Sunday school, mbuo naaiv nyei fu'jueiv hnangv. Maaih deix naaic hiuv duqv ninh mbuo jopv ga'nyiec nyei, mv baac mbuo mv zieqv ninh mbuo weic laaix ninh mbuo maaih deix ninh mbuo mv daaih, mv zeiz zanc daaih nor, mbuo yaac mv hiuv duqv ninh mbuo longx. Nor ih hnoi yie mbuo, mbuo zieqv nyei naaiv, dongh naaiv wuov yiem naaiv daaih maac deix nyei, liuz yaac benx mbuo jiu-baang mienh, liuz yiem bieqc naaiv Sunday school ga'naaiv hnangv. Mv deix naaiv nzengc fu'jueiv faix hnangv, yie mbuo hiuv duqv nyei mv deix naaiv hnangv. Dauh dauh oc, benx wuov Elora. Elora, can you come up and get your certificate? No, just give her the whole bag. Yeah. And then the whole bag. This is the whole bag. There's some, I think there's some stuff inside here. You wanna hold it? Here. This one is for Kaylani. Kaylani. Da'nyeic dauh heuc wuov Kaylani naaic. Apollo here? I don't see him. Gorngv fu'jueiv nyei naaiv nor, tov wuov ong fai gux fai domh mienh fai haaix dauh dangh daaih buangh yie mbuo zorqv jienv ninh mbuo nyei zingh nyeic nzuonx bun ninh mbuo oc. Da'nyeic dauh naaiv, da'faam dauh daaih naaiv, heuc Apollo naaic. Apollo ninh ih hnoi mv buatc ninh yiem naaiv. Mv buatc nor yie mbuo jienv naaiv, yie dangh daaih buangh yie mbuo zorqv oc. Benjamin, taux Benjamin. Mv baac ong gux naaic, wuov uncle daaih, uncle daaih zorqv duqv nyei nor. Haaix dauh family member daaih zorqv janx bun ninh mbuo oc. Yeah. He's fine. He doesn't, he wanna move. This one is baby. Oh, before you announce, so Alora, Kaylani, and Apollo and Benjamin are all moving from preschool to kindergarten. Mbuo mangc naaiv guaix naaiv, haaix dauh faaux wuov, mbuo, ninh mbuo nyei guaix naaiv, yie mbuo gorngv naaiv, ninh mbuo nor horngc oc. Taux wuov Bailey, Bailey. Jojo, it's your turn. They're moving up to first grade. Ih zanc mv deix naaiv ninh faaux wuov first grade. Kaylee. Kaylee. Say ciao. Okay. Two more. Kaylee faaux sixth grade nor. Nzunc fu'jueiv hlo jienv faaux loh. Solomon Lee. Stay there. Stay up here. And then Ian. One more. This last one. That's it. Okay. Ian Se Lee. Yes. And these two have graduated from high school. And Solomon and Ian, do you want to share with us your plans after high school? Come on, come on up. You can say something. Yeah, say something to your parents. Yeah, I'm planning on going to community college and then transferring to, like, another school so I could get 4 years to get my bachelor's. I'll be going to Wazoo to study electrical engineering. Okay. Mv nzunc aqv, ziangx tov wuov mbuo jiu-baang mienh gox, mbuo jiu-baang mienh zungv sin daux gaux weic ninh mbuo, mbuo hiuv duqv nyei, mbuo ninh mbuo gox jienv mingh, ninh mbuo maaih wuov, they got big plans for ninh mbuo ahead, and mbuo benx hmuangv doic, mbuo jiu-baang hmuangv doic, mbuo zuqc daux gaux dengv ninh mbuo, bun ninh mbuo. What's that? Is she not getting? Oh, she's not graduating. That's why ning can understand. Yeah, it's okay. Mbuo jiu-baang mienh gox cuotv daaih, wuov, lengc jeiv daux gaux liuz, mbuo jiu-baang yietc zungv souv jiez sin daaih tengx mbuo fu'jueiv daux gaux. Tov Tin-Hungh dorh ninh mbuo oc, ninh mbuo aengx doqc jienv mingh, hnangv jienv mingh, faix yaac maaih faix nyei. Ndau wuov hlo deix i dauh dorn hnangv ndau wuov Solomon oc, ninh mingh doqc sou yiem haav Pullman wuov go nyei yaac leih domh mienh. Liuz nor ndau wuov tov Tin-Hungh ndau wuov dorh ninh mbuo, bun ninh mbuo mingh doqc sou ndau wuov nyungc-nyungc ei jienv Tin-Hungh nyei eix oc. Hnangv nor mbuo yietc zungv nqipv zing, yietc zungv cuotv qiex daux gaux bun ninh mbuo fu'jueiv. O yie mbuo longc Zaangc Diex, Ziouv Tin-Hungh, yie mbuo laengz zingh haic Ziouv. Yie mbuo laengz zingh yie mbuo maaih mv deix fu'jueiv, yie mbuo jiu-baang, bun ninh mbuo ziepc zuoqv hnyouv nyei daaih zoux leiz-baaix, bun ninh mbuo ziepc zuoqv hnyouv nyei hoqc jienv sou nzaangc mingh, bun ninh mbuo hlo daaih mv zeiz kungx hoqc hiuv taux baamh gen nyei hnangv, mv baac bun ninh mbuo yaac haih zipv duqv Ziouv nyei fuqv, zipv duqv Ziouv nyei cong-mengh, yaac dorh daaih haih zoux duqv Ziouv nyei gong, caux baamh gen nyei gong, haih liuc leiz taux ninh mbuo hmuangv doic, liuc leiz taux ninh mbuo ganh. Yie mbuo hiuv duqv gorngv ih zanc naaiv baamh gen maaih ziex nyungc hiuang orqv, maaih naaiv baamh gen nyauv zuqc, haih baeng zuqc ninh mbuo mingh dorngc jauv. Mv baac yie mbuo fungx mv deix fu'jueiv bun Ziouv Tin-Hungh, yie mbuo zieqv duqv gorngv Ziouv ceix goux ninh mbuo, Ziouv ceix goux ninh mbuo hmuangv doic, tengx jienv ninh mbuo dorh mv deix fu'jueiv hlo daaih ei Ziouv nyei za'eix, bun yie mbuo zoux nyei nyungc-nyungc bun Ziouv nyei mbuox duqv njang-laangc oc. Ziouv aac, yie mbuo laengz zingh haic. Yie mbuo a'hneiv yie mbuo yietc zungv dengv taux mv deix fu'jueiv. Tov Ziouv ceix fuqv bun ninh mbuo yietc zungv, tov Ziouv dorh jauv ninh mbuo, bun ninh mbuo doqc nyei, bun ninh mbuo zoux nyei nyungc-nyungc setv mueiz bun Ziouv nyei mbuox duqv njang-laangc oc. Yie mbuo hnangv naaiv daux gaux dengv Ziouv Yesu nyei mbuox. Aamen. Thank you. Laengz zingh haic maaih fu'jueiv oc, mbuo buatc fu'jueiv nyei hnyouv hnangv Ging-Sou gorngv nor, fu'jueiv nyei hnyouv zingx oc. Ninh mbuo a'hneiv, ninh mbuo za'gengh, ninh mbuo nauc mbui nyei oc. Ninh mbuo mv oix haaix nyungc nor, ninh mbuo za'gengh yiem, mv gunv gorngv ndongc haaix yiem mienh camv dorngx, ninh mbuo daaih nyiemv nyei oc. Naaiv se ninh mbuo bun mbuo bieqc hnyouv taux gorngv fu'jueiv nyei hnyouv naaic gengh zingx, ninh mbuo mv maaih haaix nyungc ndau wuov bingx fai zoux haaix nyungc longx haic. Bun mbuo ndau wuov tov zuiz oc, ndau wuov jiex daaih norm leiz-baaix nyei dorn yaac jopv hungh yienh nor, ndau wuov yie mbuo doix zuqc 11 mong Sunday daaih nor, yie mbuo mingh wuov liuz mv duqv daaih zoux leiz-baaix liuz nor, liuz a'hnoi yie mbuo yaac zoux party bun ninh mbuo nor yaac mv duqv daaih naaiv church liuz, ndau wuov Gengh nduov wuov jiex daaih norm leiz-baaix naaiv haiz busy nyei oc. Wednesday aengx dorh la'guaix mingh wuov Portland zorqv ninh nyei nduov wuov zaux liuz aqv. Bungx ndortv, tov zuiz jiu-baang, tov zuiz Tin-Hungh, yie bungx ndortv, yie zungv hiuv duqv gorngv ih hnoi horpc zuqc yie zunh doz. Liuz nor ndorm daaih taux naaiv yie bieqc office mingh naaic ga'sang youz, ih hnoi haaix dauh zunh doz? Ninh gorngv mv zeiz yie. Jiex daaih wuov yie zunh liuz nyei gorngv, yie gorngv, Oh, I hope mv zeiz yie. Zorqv wuov schedule daaih mangc, doix zuqc yie nor, yie liemh zeih siepv-siepv nyei mbenc daaih nor, ih hnoi se zunh doz nangv nyei. Mv baac se mbuo maaih deix fu'jueiv nyei program liuz nor, nduov wuov nangv deix mv baac ok nyei. Da'yietv oix bun mbuo zieqv duqv aengx gorngv nzunc oc, bun mbuo a'hneiv die nyei hnoi nor, bun mbuo jangx taux die oc, mbuo nyei Tin-Hungh Diex oc, yiem tin-dorngh ziux goux mbuo. Ninh njaaux nyei waac bun mbuo, mbuo dorh daaih longc, mbuo aengx dorh naaic daaih njaaux mbuo nyei fu'jueiv. Oix yaac bun mbuo benx baamh gen nyei kuv die, ei mbuo tin-dorngh Diex bun daaih nyei cong-mengh, ei tin-dorngh Diex bun daaih nyei nduov wuov gorn-ndoqv. Hnangv nor naaiv nduov wuov mbuo mangc i yiemc Ging-Sou liuz nduov wuov mbuo caux jienv corngh, caux jienv nduov wuov mangc gaax mbuo nyei Ziouv Tin-Hungh, tin-dorngh Diex hnangv haaix nor paaiv ninh waac daaih njaaux mbuo, dorh mbuo oc. Ging-Sou yiem da'faam Yo^han Sou da'yietv zaang da'feix yiemc naaiv ninh gorngv, Maiv maaih haaix nyungc bun yie gauh njien-youh jiex naaiv aqv. Se yie haiz mienh gorngv yie nyei fu'jueiv zanc-zanc gan longx zien leiz oc. Naaiv se Yo^han fiev daaih nyei Ging-Sou. Nduov wuov bun mbuo zieqv duqv gorngv mbuo naaic zinh ndaangc mbuo yiem Janx-Lauv deic-bung, maaih deix mbuo yiem Janx-Taiv deic-bung, mbuo mauv jienv daaih taux naaiv Meiv-Guoqv deic-bung, mbuo mauv nyei nduov wuov oix bun mbuo nyei hmuangv doic oix bun mbuo ganh daaih taux naaiv Meiv-Guoqv deic-bung gauh duqv longx, gauh duqv njien-youh. Nduov wuov maaih nyanc maaih hopv. Mbuo yiem deic-bung naaic mbuo daaih hiuv duqv gorngv mbuo dauh dauh yiem deic-bung mbuo zoux liangx zoux ndeic za'gengh jomc nyei. Mbuo yiem Janx-Lauv deic-bung mbuo biaux bieqc daaih yiem wuov sunx nyei ziangh hoc mbuo yaac mv maaih gong zoux, mv maaih liangx-ndeic zoux, mbuo daaih yiem wuov zuov jienv bun Meiv-Guoqv nyei hungh jaa, lungh ndiev nyei hungh jaa gapv jienv hnangv donation fungx la'hangx bun mbuo, nduov wuov bun mbuo nzie jienv za'gengh hnangv gorngv nzie jienv mv daic hnangv oc. Nduov wuov gorngv hnangv ih zanc mbuo naaiv duqv longx nyanc naaic mv haih hnangv nor. Yie jangx zuqc nduov wuov yiem Bangkok nyei sunx wuov zuov jienv daaih naaiv Meiv-Guoqv deic-bung wuov, ninh mbuo bun la'hangx daaih taux wuov, ninh mbuo zorqv ndau wuov cong daaih gengh zouv torng daaih hnangv oc, gengh daaih bun mbuo gengh doh jienv hnaangx nyanc, gengh bun mbuo yie gorngv nor nyanc jienv mv daic hnangv. Yie lunx nyei mv baac yie jangx duqv taux naaic nyei. Yaac bun mbuo zieqv duqv gorngv mbuo yiem sunx wuov maaih deix haih cuotv mingh zoux deix baav gong, janx daaih tor mbuo ndau wuov m'jangc dorn, ndau wuov mingh gaatv, tengx janx gaatv en-mbiaac la'haaix oc, yietc hnoi duqv nyaanh zoqc gorx. Liuz nor ndau wuov, hnangv nor nor mbuo mauv jienv, mauv jienv duqv daaih taux naaiv Meiv-Guoqv deic-bung liuz nor mbuo oix zoux duqv cuotv banh zeic. Zoux duqv banh zeic se ei mbuo baamh mienh gauh camv lungh ndiev baamh gen mangc nyei banh zeic, bun mbuo duqv longx hnangv yie gorngv nor, maaih nyaanh zinh longc, maaih biauv yiem, maaih cie niouv, liuz ndau wuov maaih lui-houx zuqv longx. Nor gauh camv nor ih zanc mbuo zaah mangc mbuo maengc taux mv bouc daaih nor, dongh hnangv mbuo mauv naaiv naaic gauh camv naaic mbuo duqv mi'aqv oc. Mbuo mv zeiz dauh dauh duqv nzengc, ndau wuov 100% mv duqv nzengc, mv baac gauh camv naaic duqv 30 fai 90. Mbuo longx-longx zaah mangc, dorh mbuo daaih beiv mbuo nyei maengc yiem ih zanc norm ziangh hoc, beiv taux mbuo zinh ndaangc yiem Janx-Lauv deic-bung fai yiem wuov sunx nor, mbuo za'gengh duqv longx camv nyei oc. Nor bun mbuo zieqv duqv gorngv mbuo dongh mbuo mauv nyei wuov naaic, mbuo za'gengh daaih taux naaiv deic-bung mbuo gengh zipv duqv nyei. Mbuo maaih ziex dauh daaih taux naaiv mbuo buatc hnangv mienh lunx mienh naaiv oc. Liuz nor mbuo buatc dongh gox deix mv baan, hnangv yie mbuo mv baan naaiv yaac duqv doqc sou. Zinh ndaangc naaic mbuo zungv gorngv mauv gorngv daaih taux naaiv deic-bung oix mbuo fu'jueiv duqv doqc sou, zorqv hnyangx-jeiv daaih zoux lunx oc. Yie mbuo naaic zorqv zoux lunx nzengc liuz duqv doqc sou gauh lauh oc. Mv baac zanc taux retire nor tiuv daaih gorngv zoux gox, duqv nyanc nyanc ndaangc oc. Mv baac hnangv haaix nor aac, ndau wuov se naaic daaih mbuo mauv nyei, mbuo oix nyei, mbuo hiuv duqv gorngv zinh ndaangc mbuo yiem Janx-Lauv deic-bung mbuo mv maaih qangx mingh doqc sou. Mbuo hiuv duqv gorngv daaih taux naaiv Meiv-Guoqv deic-bung, mbuo mingh doqc sou hlang, mbuo haih duqv gong longx zoux, haih zoux gong duqv nyaanh camv naaic se daaih hnangv yie gorngv nor, mbuo baamh gen mbuo mauv nyei. oix hnangv nor. Mbuo dauh dauh naaiv cuotv seix daaih, mbuo ganh yaac oix duqv longx, mbuo yaac oix buatc mbuo nyei hmuangv doic duqv longx. Liuz yaac hnangv yie gorngv jiex daaih nor, dongh mbuo oix mv deix, mbuo mauv mv deix naaiv yaac mv dorngc. Mv baac mbuo Giduc mienh naaiv mbuo siev duqv gorngv mv zeiz mbu'naaiv hnangv. Gauh camv naaic mbuo maaih Tin-Hungh, mbuo zuqc zoux Tin-Hungh nyei gong. Mbuo duqv daaih, mbuo duqv longx daaih, mv nzunc naaiv mbuo dorh daaih hnangv haaix nor longx, dorh daaih hnangv haaix nor zoux. Se gorngv mbuo kungx daaih mauv taux mbuo ganh duqv longx hnangv, duqv mbu'ziex mv gaux nor, setv mueiz naaic Tin-Hungh haih zorqv nyei oc. Liuz nor, mbuo bieqc hnyouv mbuo Giduc mienh, mbuo daaih doqc Ging-Sou, mbuo siev duqv gorngv Tin-Hungh ceix fuqv bun mbuo, mbuo duqv longx. Liuz nor, mbuo maaih qangx mbuo zuqc hoqc, mbuo zuqc hoqc taan mbuo nyei fuqv bun ganh dauh, haih mingh fu-sux ganh dauh. Naaiv se bun mbuo yiem jienv baamh gen mbuo maaih maengc yiem naaiv, naaiv mbuo ndorm-ndorm muonz-muonz mbuo oix zuqc gengh hnangv nor hnamv, mbuo gengh oix zuqc hnangv nor goiv yienc. Se gorngv mbuo mv gaengh zieqv duqv naaiv nor, mbuo taux mv bouc naaiv hnangv yie gorngv nor, mbuo dauh dauh yiem naaiv, naaiv kuh yiem kuh nyanc aqv. Aeqv, liuz nor mbuo zuqc hoqc, nduov wuov zoux gauh camv naaic, mv zeiz kungx mangc taux mbuo ganh hnangv. Liuz nor mangc gaax mbuo hnangv nor haih tengx. Hnangv nor naaiv Ging-Sou naaiv ninh daaih hnangv nor njaaux taux bun mbuo oc, ei zien leiz zoux, zoux. Mv zeiz nor mbuo kungx ei mbuo ganh nyei aapv eix zoux hnangv, mv gaux mbuo naaic hnangv. Mv gunv gorngv mbuo ganh nyei nza'hmien buonc mbuo buatc duqv longx nzengc mv baac nduov wuov mbuo taux ziangh hoc mbuo buangh Tin-Hungh nor, Tin-Hungh gorngv mbuo zoux mv gaux. Naaiv se nduov wuov mbuo ganh duqv longx naaic nduqc yietc buonc hnangv. Yiem Tin-Hungh nyei m'zing mangc, se gorngv yiem Tin-Hungh m'zing mangc hnangv yie gorngv nor, mbuo ganh nyei mauv, mbuo oix nor, mbuo daaih taux naaiv nor, mbuo ganh zoux duqv mbuo naaiv naaic, mbuo funx gorngv mbuo duqv nzengc aqv. Mv duqv nzengc mv baac duqv gaux aqv. Liuz nor, mv baac bun mbuo duqv la'kuqv, bun mbuo jangx jienv taux mbuo mingh buangh Tin-Hungh nyei ziangh hoc wuov, Tin-Hungh ninh dorh mbuo daaih ndorqc, ninh daaih nduov wuov siemv mbuo nyei maengc wuov, ninh oix mbuo zoux gauh camv naaic, oix mbuo mauv gauh camv naaic nor, yie oix bun mbuo buatc taux naaiv liuz nor, bun mbuo mv duqv la'kuqv taux Ging-Sou nyei waac hnangv nor daaih longc mbuo nyei tin-dorngh Diex ninh hnangv nor njaaux mbuo. Hnangv yiemc Ging-Sou gorngv nor oc, ninh gorngv, maiv maaih haaix nyungc bun yie gauh njien-youh jiex. Naaiv aqv, naaiv Tin-Hungh gorngv nyei waac. Hnangv nor naaiv bun mbuo jangx taux gorngv mbuo zoux nyei naaiv naaic gengh bun Tin-Hungh a'hneiv nyei fai? Mbuo zoux yiem naaiv naaic bun Tin-Hungh taux ninh buangh mbuo nyei ziangh hoc wuov ninh haih gorngv cuotv joux waac bun mbuo nyei fai? Se yie haiz mienh gorngv yie nyei fu'jueiv zanc-zanc goux longx zien leiz nor, mbuo ziangh jienv yiem naaiv naaiv, ninh oix mbuo mv zeiz kungx zoux bun mbuo ganh duqv longx hnangv. Ninh oix mbuo ei nzengc ninh nyei zien leiz. Mbuo zoux nyei nyungc-nyungc liuz bun Tin-Hungh ninh maaih orn-lorqc, bun Tin-Hungh ninh maaih njien-youh, ninh buangh mbuo, ninh a'hneiv bun mbuo. Ging-Sou yiem naaiv ninh gorngv taux fu'jueiv naaiv, Yo^han fiev nyei ziangh hoc, Yo^han zien-zien naaiv ndau wuov bun mbuo bieqc hnyouv taux gorngv fu'jueiv mv baac mv zeiz ninh nyei zien fu'jueiv. Naaiv se benx taux hnangv gorngv ninh njaaux nyei sai-gorx, ninh njaaux nyei mienh, Giduc mienh, hnangv yietc dauh fin-saeng ninh njaaux taux nor, ninh funx gorngv deix naaiv benx ninh nyei fu'jueiv. Fu'jueiv joux waac yiem naaiv Ging-Sou naaiv bun mbuo bieqc hnyouv taux gorngv, hnangv mbuo nyei fu'jueiv naaic, mbuo benx domh mienh naaic, mbuo maaih hnyouv mbuo njaaux ninh mbuo oc. Liuz nor, ndau wuov sai-gorx, fin-saeng, fih hnangv nyei, mbuo njaaux taux mbuo nyei sai-gorx, ndau wuov nor ninh mbuo taan daaih gorngv fu'jueiv naaic ninh mbuo weic zuqc gauh lunx fai gauh mv hiuv fai nor, mbuo zuqc njaaux, njaaux nor mbuo haih beiv duqv gorngv naaic mbuo nyei fu'jueiv oc. Liuz nor mbuo zoux die nyei mienh, mbuo haih dorh naaiv daaih longc, mbuo njaaux mbuo ganh nyei zien fu'jueiv yaac zeiz. Mbuo yiem naaiv jiu-baang hnangv yie gorngv nor, ndau wuov ganh dauh gauh lunx mbuo fai, mbuo njaaux ninh mbuo, mbuo heuc ninh mbuo zoux youz yaac duqv fai heuc ninh mbuo fu'jueiv yaac duqv. Hnangv mbuo gengh gox deix naaiv mbuo njaaux zanc faix naaiv, mv gunv gorngv zeiz mbuo zien fu'jueiv mv baac ei Ging-Sou mbuo benx yietc biauv mienh oc, mbuo benx Giduc nyei hmuangv doic, naaiv mbuo Giduc nyei fu'jueiv. Hnangv nor nor mbuo zuqc njaaux ninh mbuo daaih ndau wuov gan longx mbuo nyei zien leiz. Liuz nor mbuo yaac buatc ninh mbuo hnangv nor nor mbuo yaac a'hneiv. Liuz mbuo nyei tin-dorngh Diex yaac a'hneiv mbuo, yaac a'hneiv mbuo nyei fu'jueiv zoux nyei sic nyungc-nyungc yietc zungv oc. Nyungc aqv, gan zien leiz naaic maaih hnyouv eix leiz oc. Gan zien leiz maaih eix leiz taux bun mbuo bieqc hnyouv taux gorngv mbuo njaaux Tin-Hungh nyei waac oc. Mbuo njaaux Tin-Hungh nyei waac. gan jienv zuotc jienv Yesu nyei nyungc zoux oc, yiem naaiv lungh ndiev. Weic zuqc mbuo yiem naaiv lungh ndiev naaiv maaih ziex nyungc baeng zuqc mbuo aqc nyei. Hnangv nor naaiv mbuo se ndorm-ndorm muonz-muonz oix zuqc doqc ninh nyei waac, dorh ninh nyei waac daaih corngh, dorh ninh nyei waac daaih hoqc zoux. Maaih ziex nzunc mbuo zoux mv taux, maaih ziangh hoc mbuo bungx ndortv, mbuo tov Tin-Hungh guangc mbuo zuiz, mbuo tov mbuo doic guangc mbuo zuiz. Liuz nor mbuo laanh norm laanh nyei hnyouv ei jienv zien leiz zoux, ei jienv Tin-Hungh nyei waac zoux. Liuz bun mbuo mv duqv la'kuqv taux naaiv, bun mbuo zanc-zanc jangx jienv taux naaiv. Liuz naaiv bun mbuo ziex nzunc fu'jueiv naaic, hnangv gorngv ninh mbuo lunx nyei, mbuo domh mienh naaic fih hnangv nyei, hnangv ndau wuov Ging-Sou nyei waac mbuo mv doqc nor, maaih ziex nzunc naaic mbuo zungv bungx ndortv fai maaih ziex nzunc naaic mbuo zungv mv hiuv duqv gorngv zien leiz naaic haaix nyungc mbuo zuqc gan. Hnangv nor naaiv se longc jienv nyei, mbuo yaac zuqc doqc Ging-Sou. Mbuo doqc Ging-Sou, mbuo hiuv duqv Tin-Hungh nyei waac, Tin-Hungh, Yesu njaaux nyei waac liuz nor, mbuo daaih gengh bieqc hnyouv ndo taux zien leiz. Mv zeiz nor mbuo mv hoqc, mbuo sienx daaih hnangv, mbuo duqv njoux liuz, mbuo mv za'gengh hoqc nor, mbuo mv hiuv muonc taux Tin-Hungh nyei zien leiz naaic hnangv haaix nor. Liuz nor, Tin-Hungh nyei zien leiz naaic yaac mv zeiz kungx hoqc kungx hiuv hnangv orqc. Oix zuqc gan jienv zoux orqc, oix zuqc muangx nzengc. Mbuo yaac mv haih muangx deix, mbuo yaac mv haih ginv gorngv muangx nyungc mbuo oix liuz, ganh nyungc mbuo mv oix nor mbuo mv muangx. Liuz nor mbuo baamh mienh naaiv fih hnangv nyei, mbuo maaih mau nyei dorngx orqc. Mbuo mv haih nyungc-nyungc zoux duqv nzengc, ei mbuo nyei fiem-fingx aapv eix. Maaih ziex nzunc norm baav dorngx naaic mbuo mau, mau nyei dorngx, mbuo zuqc tov Tin-Hungh tengx mbuo, bun mbuo haih hingh duqv jiex mbuo aapv eix. Orqc, mbuo zanc-zanc zoux dorngc camv yiem naaic, mbuo zuqc tov Tin-Hungh guangc bun mbuo zuiz. Hnangv nor mbuo yaac qiemx zuqc, orqc, qiemx zuqc doic. Liuz nor doic ninh mbuo yaac hiuv duqv gorngv mbuo haaix nyungc, ndau wuov mau nyei dorngx naaiv, ninh mbuo yaac haih nzie mbuo, haih tengx mbuo, haih dengv mbuo. Hiuv duqv gorngv mbuo mingh taux m'bung fai m'douc haih ndiqv zuqc ndorpc nyei jauv, ninh mbuo yaac orn hnyouv mbuo, orqc, nzie mbuo, dorh mbuo, tengx mbuo daux gaux. Naaiv se gengh longc jienv haic. Hnangv nor naaiv mbuo yaac sai qiemx zuqc maaih jiu-baang, maaih jiu-baang doic. Mbuo mv haih gorngv mbuo benx Giduc mienh daaih, Ging-Sou yie ganh haih doqc, haaix nyungc yie ganh haih, yie mv qiemx zuqc jiu-baang, yie mv daaih zoux leiz-baaix. Mbuo mv haih hnangv nor hnamv. Liuz nor bun mbuo se gengh zieqv duqv Ging-Sou yaac gorngv mbuo zuqc ndorm-ndorm muonz-muonz mv duqv guangc doic, mbuo zuqc gapv jienv doic doqc Ging-Sou, gapv jienv doic zoux leiz-baaix, gapv jienv doic daux gaux. Naaiv longc jienv haic. Naaiv yaac benx zien leiz, mbuo gengh oix zuqc hoqc hiuv, mbuo yaac gengh oix zuqc juangc jienv ceix oc. Liuz naaiv bun mbuo buatc njaaux taux yiem naaiv baamh gen mbuo zoux nyei nyungc-nyungc yietc zungv oc, longx nyei hnangv yie gorngv nor, mv baac ei Tin-Hungh ndorqc nor, mbuo naaiv hnangv mv gaux. Liuz bun mbuo mv duqv la'kuqv taux. Gauh camv naaiv mbuo mangc yiem naaiv Meiv Guoqv deic-bung, mbuo daaih taux mbuo fungx fu'jueiv yiem kindergarten bieqc, you know, elementary school oc, yiem da'yietv mingh taux da'hmz fai maaih deix taux da'luoqc oc. Liuz bieqc middle school, da'luoqc taux da'betv, naaiv bieqc high school, da'juov taux 12, liuz bieqc college 8 hnyangx. Se mueiz doqc sou naaic 18 hnyangx doqc cuotv daaih ziangx mi'aqv fai? Dongh deix naaiv mbuo hoqc baamh gen nyei cong-mengh hiuv hnangv mv gaux. Hnangv nor naaiv mbuo domh mienh nyei buonc, mbuo zoux die, mbuo zuqc njaaux mbuo fu'jueiv, mv zeiz kungx doqc baamh gen nyei hnangv, oix zuqc doqc Ging-Sou, oix zuqc gan zien leiz, oix zuqc mv duqv la'kuqv naaiv. Mbuo ganh yaac oix zuqc zoux liuz, mbuo ganh oix zuqc ndau wuov lengc jeiv nyei njaaux mbuo fu'jueiv. Hnangv gorngv mbuo fu'jueiv hlo mv zuqc njaaux wuov deix, mbuo yiem naaiv jiu-baang mbuo buatc fu'jueiv faix, mbuo dorh ninh mbuo, nzie ninh mbuo, njaaux ninh mbuo, tengx jienv njaaux oc. Naaiv se daaih hnangv jangx loz gorngv nor, benx mbuo nyei hmuangv doic, benx mbuo yietc zungv nyei fu'jueiv, mbuo jiu-baang nyei gong naaiv mbuo yietc zungv caux jienv ceix. Gauh camv, ei jangx fu'jueiv baaux nzung ninh gorngv taux gorngv, baamh gen naaiv maaih ziex nyungc la'nyauv oc, la'nyauv gorx. Ninh mbuo fu'jueiv naaic ninh haaix faix gorx, buatc baamh gen mv buatc ninh mbuo. Mbuo fu'jueiv naaic ninh mbuo oix mbuo domh mienh buatc ninh mbuo. Mbuo longx-longx samx longx-longx mangc fu'jueiv ninh mbuo yiem mv jiex, ninh mbuo biu, ninh mbuo nauc naaiv, zoux hnyouv gauh camv naaic, ninh mbuo oix domh mienh zieqv duqv ninh mbuo. Oc, ninh oix mbuo jiu-baang doic zieqv duqv ninh mbuo, longc ziangh hoc caux ninh mbuo. Jangx mbuo mangc video mbuo buatc taux gorngv, hnangv yie gorngv nor, mbuo taux naaiv baamh gen oc, daaih taux naaiv Meiv-Gaa deic-bung, Meiv-Guoqv deic-bung naaiv, mbuo kungx ndau wuov da'yietv nyungc mauv naaic, mbuo daaih gorngv mauv mingh zoux gong zornc nyaanh daaih. Mbuo funx gorngv nyaanh naaiv tengx duqv mbuo oc, zien nyei. Mv baac ih zanc bun mbuo zieqv duqv gorngv mbuo maaih deix nyaanh longc aqv. Liuz nor, Mbuo yaac oix zuqc zieqv duqv gorngv mv zeiz kungx mingh zoux gong zornc nyaanh hnangv. Se gorngv mbuo kungx mingh zoux gong zornc nyaanh nzuonx daaih, mbuo kungx bun nyaanh fu'jueiv hnangv nor, fu'jueiv ninh ndortv yietc nyungc mbuo nyei ziangh hoc, mbuo nyei hnamv. Longc jienv haic nyei oc. Mbuo zieqv duqv ih zanc mbuo gauh camv, mbuo daaih taux naaiv Meiv Guoqv deic-bung, mbuo duqv doqc sou, mbuo duqv muangx counseling ziex dauh, ninh mbuo zieqv duqv gorngv mbuo dorh fu'jueiv naaic mv zeiz kungx bun zinh nyaanh, mv zeiz kungx bun ninh mbuo haaix nyungc ninh mbuo ceuv bun ninh mbuo, janx waac gorngv material thing, ga'naaiv longc ninh mbuo hnangv. Mbuo zuqc bun ziangh hoc ninh mbuo, mbuo zuqc bun hnamv ninh mbuo, mbuo zuqc caux ninh mbuo jiu tong, mbuo zuqc caux ninh mbuo gorngv waac. Maaih deix naaiv ih zanc mbuo buatc yiem naaiv fu'jueiv hlo daaih maaih ziex nyungc nyauv yiem ninh mbuo nyei maengc, ninh mbuo hnamv camv fai ninh mbuo nyei doic fai maaih game fai maaih social media mingh nduov zuqc ninh mbuo. Liuz nor ninh mbuo mv haih hnamv tong daaih, ninh mbuo zoux ziex nyungc dorngc. Liuz se gorngv mbuo domh mienh mv yiem sin-hlen, mv zanc-zanc caux ninh mbuo jiu tong jienv, ninh mbuo maiv lamh dorngx mingh caux jiu tong, maiv lamh taux gorngv waac, ninh mbuo maaih hnyouv yiem ninh mbuo maengc, ninh mbuo hoic ninh mbuo, ninh mbuo mv duqv daaih caux mbuo taan caux mbuo nor, mbuo mv haih tengx ninh mbuo. Mbuo mv haih tengx ninh mbuo setv mueiz. Mbuo buatc maaih ziex dauh fu'jueiv ninh mbuo mingh buov in fai, orqc, ninh mbuo mingh hopv diuv fai, ninh mbuo mingh caux doic zoux mv benx nyei jauv fai. Naaiv aeqv, weic zuqc ninh mbuo mv hiuv duqv gorngv hnangv haaix nor mingh jaiv ninh mbuo you-nzauh fai jaiv ninh mbuo aqc nyei orqc. Liuz nor bun mbuo zieqv duqv naaiv mbuo zoux ong zoux gux orqc, gauh camv ih zanc mbuo zoux ong zoux gux nyei mienh, mbuo nyei guaav fun naaiv, mbuo dorh ninh mbuo, mbuo zuqc longc ziangh hoc caux ninh mbuo, caux ninh mbuo jiu tong. Nzunc baav mbuo mv zeiz kungx hemx ninh mbuo fai mbuo kungx njaaux ninh mbuo. Nzunc baav mbuo zuqc zueiz jienv muangx ninh mbuo, naaic gaax ninh mbuo, meih hnoi mingh doqc sou doqc taux haaix nyungc, meih mbuo zoux taux haaix nyungc, meih mbuo liuc haaix nyungc game, bun qangx ninh mbuo, bun ziangh hoc ninh mbuo caux mbuo jiu tong, caux mbuo gorngv waac. Weic zuqc zinh ndaangc wuov yie sieqv duqv gorngv, yie ganh nyei nza'hmien buonc, yie daaih taux naaiv naaic, yie gengh kungx mingh zoux gong hnangv oc. Mbuo laaic duqv gorngv mingh zoux gong daaih, maaih nyaanh bun fu'jueiv, maaih nyaanh maaiz biauv, maaih nyaanh longc, mbuo naaic haih gaux aqv. Mbuo zoux die nyei gong mbuo naaic haih gaux hnangv. Zien-zien ih zanc mbuo zieqv duqv gorngv naaic nduqc buonc hnangv oc. So se gauh aqc jiex wuov deix naaic, zorqv mbuo nyei ziangh hoc cuotv daaih caux ninh mbuo. Se aqc hnangv nor, aqc bun mbuo se mbuo mingh zoux gong gauh camv naaic, yie hiuv duqv gorngv mbuo gox mv baan naaiv, mbuo mv duqv doqc sou hlang nor, mbuo mingh zoux gong naaic nzengc gong-bou-hniev oc, kouv nyei, za'gengh longc qaqv zoux nyei gong. Maaih deix naaic mbuo zoux gong kouv, mbuo nzuonx daaih naaic, mbuo mv oix hnyouv nyauv mbuo. Liuz nor mbuo hitv kuonx, liuz nor fu'jueiv daaih, mbuo yaac mv maaih noic bun, yaac mv maaih ziangh hoc caux mbuo fu'jueiv. Hnangv nor naaiv zoux kuv die bun mbuo jangx taux naaiv. Ih zanc hnangv gorngv mbuo zoux die ziangh hoc mbuo bungx ndortv taux mv deix, ih zanc mbuo zoux ong mbuo jangx duqv taux naaiv nor, mbuo zuqc tengx gorngv hnangv gorngv mbuo nyei fu'jueiv, mbuo guaav fun nyei die mv deix naaiv zoux gong zoux baac hnangv zinh ndaangc nor aengx zoux dorngc jienv mingh nor, mbuo zoux ong nyei mienh fai zoux gux nyei mienh, mbuo zuqc zieqv duqv taux naaiv liuz zorc jienv naaiv mingh. Mbuo zuqc longc ziangh hoc caux mbuo guaav fun, caux ninh mbuo jiu tong. Liuz hnangv gorngv mbuo zoux die nyei mv zaih fu'jueiv zoux se lunx nyei nor, mbuo yaac zuqc longc ziangh hoc caux mbuo fu'jueiv, mv duqv blatc zoux gong camv cung, zinh nyaanh ganh hnangv, njoux mv duqv mbuo, zinh nyaanh ganh hnangv tengx mv duqv mbuo. Liuz nor gauh camv dorh jienv ninh mbuo mingh nziaauc deix caux ninh mbuo jiu tong. Nor ih zanc buatc mbuo lunx mv baan naaiv gauh hiuv naaiv camv, liuz nor gauh zoux naaiv camv, liuz gauh hoqc naaiv camv oc. Hnangv gorngv mbuo gox mv baan naaiv, hnangv zinh ndaangc naaiv, wuov mbuo nyei domh mienh naaic, ninh gengh kungx mingh zoux gong-bou-hniev hnangv, gengh mv maaih ziangh hoc gorngv caux mbuo nziaauc. Liuz aqv, buatc haaix nyungc mv horpc nor, ninh mbuo hemx mbuo fai ninh mbuo njaaux mbuo hnangv. Gauh camv naaic horpc nyei jauv naaic zungv mv buatc ninh mbuo ceng jiex, ninh mbuo a'hneiv nyei mv baac ninh mv mbuox jiex mbuo. Mv deix naaiv mbuo yaac duqv gorngv camv, mbuo yaac duqv zuotc camv yiem naaiv Meiv Guoqv deic-bung, mbuo yaac zuqc ceng mbuo fu'jueiv oc. Liuz nor hnangv gorngv mbuo buatc mbuo fu'jueiv dorh ninh mbuo nyei, dorh mbuo nyei guaav fun, ninh mbuo zoux mv taux naaic nor, mbuo tengx jienv zoux, tengx jienv zoux nor, zuotc jienv mingh. Naaiv se benx longx haic, gan longx zien leiz bun mbuo zieqv duqv gorngv hnangv nor, maaih ziex nyungc muonc nyei mbuo zuqc zoux. Aengx bun mbuo buatc taux gorngv Tin-Hungh ninh yaac paaiv, Yesu ninh yaac paaiv gong bun mbuo, dongh ninh nzuonx tin-dorngh nyei ziangh hoc wuov ninh yaac paaiv gong bun mbuo. Liuz nor, hnangv yie gorngv jiex daaih nor, se gorngv mbuo mv hiuv duqv gorngv mbuo zoux kuv sic zoux haaix nyungc yiem naaiv baamh gen naaiv nor, Tin-Hungh Yesu paaiv nyei waac, mbuo nyei Zaangc Diex paaiv nyei waac naaiv yietc diuc dongh naaiv longx haic bun mbuo oc. Naaiv mbuo dauh dauh hiuv, Matv^taai Sou 28 naaiv, Yesu paaiv nyei waac bun mbuo dauh dauh Giduc mienh qiemx zuqc zoux naaiv oc. Liuz nor, mbuo mauv nyei yiem naaiv baamh gen hnangv yie gorngv nor, mbuo duqv mbu'naaiv liuz nor, mbuo oix zuqc ei jienv ih zanc mv deix Yesu paaiv nyei waac zoux. Liuz mbuo yaac oix zuqc njaaux mbuo nyei fu'jueiv ei jienv naaiv zoux oc. Matv^taai Sou 28, 19 mingh taux 20, ninh gorngv, Weic naaiv meih mbuo oix zuqc mingh njaaux maanc fingx mienh zoux yie nyei sai-gorx. Oix zuqc dengv Die, Dorn caux Singx Lingh nyei mbuox tengx ninh mbuo jiex wuom nyei leiz, yaac njaaux ninh mbuo ei nzengc yie mbuox meih mbuo zoux nyei nyungc-nyungc. Jangx jienv oc, yie yietc liuz caux meih mbuo yiem taux baamh gen nyei setv mueiz oc. Naaiv ninh gorngv yiem 20 ninh gorngv bun mbuo ei nzengc oc. Naaiv bun mbuo zieqv duqv gorngv, dongh mba'hnoi mbuo mingh wuic wuov David Ndiouh njaaux taux naaiv, ninh gorngv mbuo Ging-Sou naaiv ninh njaaux taux mbuo zuqc ei nzengc oc, mv zeiz ei deix hnangv. Nor gauh camv naaic, mbuo baamh mienh hnangv yie gorngv nor, mbuo buatc haaix nyungc hungh hec nor mbuo ei wuov hnangv, aqc nor mbuo mv ei. Mv baac naaiv bun mbuo jangx taux gorngv mbuo za'gengh zuqc ei nzengc. Liuz haaix nyungc mbuo haiz zoux mv gaengh taux, zoux mv gaengh duqv naaiv, mbuo za'gengh oix zuqc tov Tin-Hungh haih tiuv mbuo, haih bun qaqv mbuo, haih ei nzengc ninh zoux nyei oc. Liuz nor mbuo njaaux mbuo nyei fu'jueiv, mbuo yaac zuqc hnangv nor njaaux. Liuz nor mbuo yaac zuqc hnangv nor zoux nyungc zeiv bun ninh mbuo buatc nyungc-nyungc naaiv. Liuz nor, mv baac ndaangc mbuo ei nzengc, mbuo zuqc hiuv duqv gorngv ei haaix nyungc oc. Hnangv nor naaiv mbuo sai qiemx zuqc ndorm-ndorm muonz-muonz naaiv mbuo zuqc doqc Ging-Sou, zuqc gan ninh. Liuz nor mbuo sai hiuv duqv ninh nyei zien leiz. Liuz mbuo sai hiuv duqv gorngv ei nzengc gan jienv zoux. Yiem Ging-Sou naaiv hnangv yie gorngv nor, mbuo mingh ganh norm guoqv, mbuo zoux haengh douh yaac haih longc duqv. Mbuo yiem naaiv biauv, mbuo yaac haih longc duqv. Yiem mbuo nyei hmuangv doic, yiem mbuo nyei haih nziaauc doic, yiem mbuo gong, yiem mbuo laangz zaangc, mbuo nyei neighborhood, mbuo nyei neighbor wuov, mbuo yaac haih daaih daaih longc. Naaiv bun mbuo zieqv duqv gorngv mbuo za'gengh zuqc zoux, yaac Yesu ninh yaac bun mbuo mv duqv la'kuqv taux gorngv, mv gunv gorngv mbuo yiem haaix, mbuo zoux taux haaix nyungc, Tin-Hungh ninh yietc liuz caux mbuo yiem. Ninh mv guangc mbuo. Ninh yaac buatc mbuo, ninh yaac buatc mbuo nyei hnyouv, ninh yaac buatc mbuo zoux nyei. Hnangv nor nor za'gengh orn hnyouv mbuo, bun mbuo mv duqv la'kuqv taux naaiv, liuz bun mbuo za'gengh ei nzengc, longc nzengc hnyouv, oix zuqc dengv Die, Dorn caux Singx Lingh yietc zungv daaih tengx mbuo. Mbuo zoux nyei nyungc-nyungc naaiv, mbuo zoux weic mbuo Ziouv Tin-Hungh, zoux weic mbuo Tin-Hungh nyei tin-dorngh Diex njaaux mbuo nyei. Mbuo dorh daaih zoux, mbuo dorh daaih longc. Mbuo zoux die nyei mienh, mbuo aengx zoux kuv nyungc zeiv liuz, mbuo aengx haih njaaux mbuo nyei fu'jueiv. Liuz mbuo aengx zeiz daan mbuo naaic hnangv, mbuo zoux ong, mbuo aengx haih njaaux mbuo nyei guangc fun caux jienv. Liuz hnangv nor naaiv nor bun mbuo zieqv duqv gorngv, zinh ndaangc mbuo daaih taux, mbuo daaih naaiv America deic-bung, mbuo mauv nyei, mbuo duqv mi'aqv. Ih zanc mbuo yiem jienv naaiv, mbuo duqv longx, mbuo duqv hoqc taux naaiv, mbuo dauh dauh maaih Tin-Hungh nyei cong-mengh oc, maaih Tin-Hungh nyei qaqv, mbuo zieqv duqv Tin-Hungh nyei zien leiz, mbuo zieqv duqv Tin-Hungh nyei kuv sic. Hnangv nor naaiv mbuo zuqc yietc zungv duqv la'kuqv taux ndorm-ndorm muonz-muonz mbuo zoux nyei ei jienv naaiv. Liuz yaac hnangv mbuo duqv hoqc jiex daaih nor, mbuo zoux nyei nyungc-nyungc ndorm-ndorm muonz-muonz, mbuo mingh taux haaix, mbuo hnamv nyei, mbuo gorngv nyei waac, maaih ziex nzunc mbuo zuqc dingh maaih maanc hnamv mangc gaax. Se gorngv aqc nyei jauv, aqc nyei qangx, mbuo naaic gaax mbuo ganh, hnangv gorngv Yesu yiem jienv norm ziangh hoc naaiv, mbuo hnangv haaix nor dau, mbuo hnangv haaix nor zoux. Hnangv nor naaiv nor, se gorngv mbuo haaix zanc yaac hnangv nor hnamv nor, mbuo zoux nyei nyungc-nyungc naaiv haih ei duqv nzengc. Se gorngv mbuo mv hnangv nor hnamv liuz, mbuo daaih ei mbuo nyei hnyouv, mv ei Ging-Sou oix zoux haaix nyungc, mbuo haiz yaauc, mbuo haiz tengx duqv mbuo, mbuo daaih zoux hnangv yaauc, mv tengx mbuo, mbuo mv zoux nor, biux mengh taux gorngv mbuo mv ei Tin-Hungh nyei waac zoux oc. Liuz ndau wuov, yaac hnangv yie gorngv jiex daaih nor, Ging-Sou nyei waac ndau wuov zoqc nyei, nangv nyei mbuo naaiv hnangv, mv baac se longx nyei bun mbuo zieqv duqv liuz nor, bun mbuo mv duqv la'kuqv taux naaiv, bun mbuo yietc zungv tov Tin-Hungh juangc jienv zoux, liuz tengx jienv zoux. Liuz ndaangc yie guon leiz-baaix nor, mbuo mangc gaax maaih haaix dauh qiemx zuqc daux gaux oc. Qiemx zuqc daux gaux nor, gunv mbuox fai soqv jiez sin daaih nor, mbuo yietc zungv tengx jienv daux gaux weic mbuo jiu-baang doic. Yaac cuotv naaiv deix. Daux gaux weic hnyouv. Sou duqv nor zueiz jienv naaiv deix nyei, cuotv daaih zueiz jienv naaiv deix. Heart attack? Okay. Nor mbuo yietc zungv souv jiez sin oc, taux mbuo jiu-baang, tengx mbuo jiu-baang doic daux gaux. Oix gorngv hnyouv? Oix gorngv hnyouv? Okay, mbu'dauh jaang mun oc. Deix i dauh dorc naaiv ninh mbuo jaang mun oc, ninh nor cauv duqv m'nqorngv. Tengx zanc nyaam nyei maa heart attack oc, yiem haaix mor? Okay. Nor mbuo yietc zungv jiez sin cuotv jiex daux gaux oc. O yie mbuo lungh zaangc Diex, Ziouv Tin-Hungh, yie mbuo laengz zingh haic Ziouv. Ziouv bun kuv waac yie mbuo, bun yie mbuo zieqv duqv gorngv yie mbuo zoux nyei, yie mbuo zuqc ei Ziouv nyei paaiv daaih nyei waac zoux zien leiz, bun yie mbuo yaac haih ei nzengc, bun yie mbuo zoux nyei nyungc-nyungc bun Ziouv nyei mbuox duqv njang-laangc. Ih zanc lengc jeiv nyei yie mbuo daux gaux taux yie mbuo jiu-baang doic ih zanc cuotv daaih naaiv maaih i dauh dorc ninh mbuo jaang mun, ninh mbuo daauh mun, deix cau mv jiex m'nqorngv. Tov Ziouv tengx ninh mbuo maaih qaqv, tov Ziouv tengx ninh mbuo haih lorz duqv ndie-sai fai haih lorz duqv ndie horpc bun ninh mbuo, bun ninh mbuo nyei buonv-sin haih henv jiez daaih, haih longx jiez daaih, gauh longc jienv jiex, bun ninh mbuo yaac zieqv duqv gorngv haih bangc Ziouv Tin-Hungh, bun ninh mbuo Singx Lingh, bun ninh mbuo caux ninh mbuo dongh yiem, bun ninh mbuo hnamv nyei, bun ninh mbuo zoux nyei nyungc-nyungc ei Ziouv nyei za'eix. Yie mbuo daux gaux taux zanc nyaam ninh nyei maa yiem Redding benx mba'nziu baengc, benx heart attack liuz bueix jienv haaix mor. Yie mbuo mv hiuv duqv gorngv hnangv haaix nor, mv baac Ziouv hiuv nyei. Tov Ziouv bun za'eix ndie-sai bun ninh mbuo haih lorz duqv horpc ndie, haih lorz duqv za'eix daaih, haih zorc duqv ninh longx, haih tengx ninh henv daaih, aengx haih nzuonx biauv mingh yiem oc. Yie mbuo laengz zingh haic yietc zungv yie mbuo duqv maaih qangx yiem naaiv baamh gen ziangh jienv nyei ziangh hoc, bun yie mbuo dongh haaix norm ziangh hoc nzengc, bun yie mbuo haih daaih longc, bun yie mbuo daaih haih ceng Ziouv Tin-Hungh, ei nzengc meih nyei njaaux nyei leiz. Yie mbuo zieqv duqv gorngv Ziouv zanc-zanc caux yie mbuo dongh yiem, yie mbuo laengz zingh za'gengh longx haic bun yie mbuo. Mv baac nzunc baav yie mbuo la'kuqv taux naaiv, nzunc baav yie mbuo mv jangx taux, yie mbuo kungx buatc yie mbuo nyei sic, yie mbuo kungx buatc yie mbuo la'nyauv nyei jauv gauh camv, gauh hlo, haeqv zuqc yie mbuo, yie mbuo maaih gamh nziex, yie mbuo mv bungx hnyouv Ziouv Tin-Hungh. Mv baac Ziouv nyei ngaengc waac mbuox yie mbuo gorngv Ziouv mv guangc yie mbuo, Ziouv yietc liuz caux yie mbuo dongh yiem, bun yie mbuo mv duqv la'kuqv taux naaiv, bun yie mbuo zanc-zanc ndorm-ndorm muonz-muonz haih zieqv duqv gorngv Ziouv caux yie mbuo dongh yiem. Nyungc-nyungc cuotv daaih yiem naaiv baamh gen Ziouv hingh jiex nzengc. Ziouv daic yiem naaiv baamh gen, Ziouv paan nangh nzuonx yiem tin-dorngh, Ziouv hingh jiex nzengc yietc zungv naaiv baamh gen orqv nyei jauv, bun yie mbuo sienx gan Ziouv Tin-Hungh nyei mienh, yie mbuo yaac maaih norm qaqv, maaih norm lingc weic zuqc Ziouv paaiv bun yie mbuo. Ziouv bun Singx Lingh yiem yie mbuo hnyouv, bun yie mbuo buatc nyei, bun yie mbuo hiuv nyei, yie mbuo nyungc-nyungc haih hingh duqv jiex nzengc yietc zungv oc. Yie mbuo laengz zingh yie mbuo lengc jeiv maaih Seattle jiu-baang yiem naaiv, yie mbuo sienx gorngv Ziouv ziouc goux yie mbuo, Ziouv zoux yie mbuo Ziouv, dorh yie mbuo. Mv gunv gorngv yie mbuo baamh gen yiem naaiv maaih zuqc haaix nyungc, hnamv taux haaix nyungc, nyungc-nyungc yie mbuo fungx bun Ziouv, bun Ziouv dorh, bun yie mbuo jiu-baang yaac maaih wangc siangx, bun yie mbuo za'gengh dauh dauh gengh ziepc zuoqv hnyouv nyei fu-sux meih, ziepc zuoqv hnyouv nyei laanh fu-sux laanh, ziepc zuoqv hnyouv nyei doqc Ging-Sou, za'gengh haih dorh daaih longc, haih daaih tiuv yie mbuo maengc. Yie mbuo sienx gorngv Ziouv zoux ziex nyungc mbuoqc horngh nyei sic yiem loz-hnoi, Ziouv yaac haih zoux mbuoqc horngh nyei sic yiem ih zanc. Gauh camv ih zanc yie mbuo bungx ndortv taux naaiv, yie mbuo kungx buatc ih zanc baamh gen nyei nyauv nyei jauv, buatc baamh gen ziex nyungc daaih baeng zuqc yie mbuo, bun yie mbuo haeqv zuqc yie mbuo gamh nziex. Mv baac nyungc-nyungc Ziouv nyei gorn-ndoqv, Ziouv nyei zien waac yiem naaiv Ging-Sou, yie mbuo mv zuqc aengx dorh daaih hnamv lorz naaiv lorz wuov baamh gen nyei jauv daaih, bun yie mbuo haih zieqv duqv gorngv zien waac, zien leiz yiem naaiv Ging-Sou, yie mbuo haih bieqc hnyouv, yie mbuo haih dorh daaih longc, yie mbuo haih daaih zangx jienv yie mbuo hnyouv ei nzengc. Yie mbuo laengz zingh Ziouv caux yie mbuo. Yie mbuo hnangv daux gaux dengv Ziouv Yesu nyei mbuox. Aamen.